Hello guys, welcome back to my live di Moruday. So kali ini kita nge-live bahas soal keyboard ya. Worth it gak ini HMX K01? Ya kalau mau ngomong worth it gak worth it, semua switch HMX juga worth it. Tergantung lu nya aja suka nggak sama switchnya. Se-scratchy Sonja nggak ya? Justru menurut gua dia nggak terlalu feel scratchy gara-gara dia ini tactile. Lebih kerasa bumpnya daripada si scratchiness ya. Bump tactile-nya itu nutupin feeling scratchiness-nya dia justru. Waktu gua pertama kali mencet-mencet juga gua ngerasain ada scratchiness-nya dia. Tactile yang ada scratchiness-nya. Walaupun nggak gitu berasa ya karena dia tactile. Tapi MX Retro J mirip banget sama Type R di F1. Nanti Type R gue bakal restock tapi mungkin di Februari ya. MX Retro J ya, coba gue lihat ya. Iya, Retro J udah pasti mirip sih gara-gara dia tuh total travel 3 mm doang. Jadi pasti mirip sih. Enaknya ringan, tactile feeling dan suaranya mirip HMX Cloud kata Om Dito. Gua aja udah lupa HMX Cloud yang mana. Sama Sandstorm jelas beda. Bergam Sandstorm itu tactile-nya lebih kerasa ya. Kalau si K01 ini light tactile nih, kayak switch brown switch gitu loh. Ini tactile yang kayak light tactile lah, intinya nggak seberasa si Sandstorm. Kita coba ya K01. Gue sebenarnya nggak tahu nih ya, dia bagus gak ya suaranya ya K01 ini ya. Kalau no foam ya, oke nggak sih dia? Suaranya sih boleh-boleh ya. Oke, coba guys, suaranya guys. Suara spacebar sih kayaknya gua sebenarnya agak kurang suka ya. Entah kenapa dia agak nyelekit ya. Gue dari dulu tuh memang nggak suka suara tactile di spacebar ya. Gue nggak pernah suka tactile di spacebar gitu. Jadi soft clack tapi suaranya masih khas long pola, masih sharp, masih tajam. Kita coba ke Neo 65 Core Plus. Anakan di bawah bang, apanya di bawah Fasber? Lu di bawah, diinjak-injak. Switch apa itu? Itu HMX K01 Om Putu. Suaranya sih gila sih. Kayak benyek, enak gitu sih. Gila sih, ini di Core Plus enak banget nih. Gue entah kenapa gue suka nih Gateron Consur Film di Novom Neo 65 Core Plus nih, mantep banget sih. Tactile-nya berasa dikit, betul. Dia kayak brown switch lah, ada jeglok. Ada bumpnya kecil gitu, kayak nggak gitu kerasa juga sih, tapi ya kerasa sih. Masih kerasa lah bumpnya. Nih, ini NAT 65 yang make carbon fiber plate ya, kita coba nih. Ih, mantep juga suaranya di NAT. Scratchiness-nya masih berasa sih. Kalau dibanding kayak Kick Explosion. Coba pakai PBT bang, K01 sama Changlan. Nih PBT-nya gua ambil dari FBB ya. Wih, K01 ini surprisingly lumayan loud loh, seperti yang gue bilang di awal ya.
Iya, suaranya lebih loud, lumayan loud. Sebenarnya si K01 ini menurut gua lumayan berisik sih. Walaupun dia statusnya light tactile, tapi dia lumayan loud. Suaranya nggak light gitu. Ya typing feel-nya light tactile, tapi suaranya nggak light. Ya udah, oke lah guys, kita off dulu. Off dulu, closing guys. Thank you yang udah join ya. Thank you juga yang udah donate. See you, thank you and bye bye.